¿Quién mató al comendador? ¿Quién mató al comendador? ¿Quién mató al comendador? Puente Obejuna, señor. ¿Mas quién de Fuente Obejuna? Todos a una. Decid, ¿quién fue el matador? Fuente Obejuna, señor. ¿Lo hicisteis todos a una? Pues, señor, Fuente Obejuna. ¿Mas quién de Fuente Obejuna? Todos a una. ¿Sabe el maestre que estoy en la villa? Ya lo sabe. Está con la edad más grave. ¿Y sabe también que soy Fernán Gómez de Guzmán? Es muchacho, no te asombre. Aunque no sepa mi nombre, ¿no le sobra el que me dan de comendador mayor? No falta quien le aconseje que de ser leal se aleje. Conquistará poco amor. La obligación de la espada que se ciñó el mismo día que la cruz de Calatrava le cubrió el pecho bastaba para aprender cortesía. Si te han puesto mal con él, presto le conocerás. Vámonos, sin duda estás. Quiero ver lo que hay en él. Perdonad por vida mía, Fernán Gómez de Guzmán, que ahora nueva me dan que en la villa estáis. Tenía muy justa queja de vos. Que el amor y la crianza me daban más confianza, por ser cual somos los dos. Vos, maestre en Calatrava. Yo, vuestro comendador y muy vuestro servidor. Ajeno Fernando estaba de vuestra buena venida. Quiero volveros a dar los brazos. Debéis me honrar, que he puesto por vos la vida. ¿Qué hay de guerras por allá? Estad atento y sabréis la obligación que tenéis. Decidme, que lo estoy ya. Advertid que es honra vuestra seguir en aqueste caso la parte de vuestros deudos. Porque muerto Enrique IV, quieren que al rey don Alfonso de Portugal, que ha heredado por su mujer a Castilla, obedezcan sus vasallos. Que aunque pretende lo mismo por Isabel, don Fernando, gran príncipe de Aragón, no con derecho tan claro a vuestros deudos. Que, en fin, no presumen que hay engaño en la sucesión de Juana, a quien vuestro primo hermano caballeros de Calatrava en Almagro, y a Ciudad Real toméis, que divide como paso Andalucía y Castilla, para mirarlas a entrambas. Poca gente es menester, porque tienen por soldados solamente a sus vecinos y algunos pocos hidalgos que defienden a Isabel y llaman rey a Fernando. Será bien que deis asombro a Rodrigo, aunque niño, a cuantos dicen que es grande esa cruz, para vuestros hombros flacos. Fernán Gómez, estad cierto que en esta parcialidad, porque veo que es verdad, con mis deudos me concierto. Sacaré la blanca espada para que quede su luz de la color de la cruz, en roja sangre bañada. Vos, ¿a dónde residís? ¿Tenéis algunos soldados? Pocos, solo mis criados. Pero si de ellos os servís, pelearán como leones.
Ya veis que en Fuenteovejuna hay gente humilde y alguna no enseñada en escuadrones, sino en campos y labranzas. ¿Allí residís? Allí de mi encomienda escogí casa entre aquestas mudanzas. Vuestra gente se registre, que no quedará vasallo. Hoy me veréis a caballo poner la lanza en el ristre. Ojalá nunca volviera. Pues por mi fe que pensé que cuando te lo conté, más pesadumbre te diera. Quiera el cielo que jamás le vea en Fuenteovejuna. Yo, Laurencia, he visto alguna tan brava. Y pienso que más. Y tenía el corazón blando como una manteca. Pues hay encina tan seca como esta mi condición. Anda ya. Que nadie diga de este agua no beberé. Voto al sol que lo diré aunque el mundo me desdiga. ¿A qué efecto fuera bueno querer a ese hombre yo? ¿Me casaría con él? No. Luego la infamia condeno. ¿Cuántas mozas en la villa del comendador fiadas andan ya descalabradas? Tendré yo por maravilla que te escapes de su mano. Pues en vano es lo que ves. ¿Por qué a que me sigue un mes? Y todo Pascuala en vano. Vino sin taza, ventero. Y prepárame una cama. Vosotros. Porque la fama corone a este majadero. ¡Ayuda, por Dios, ayuda! ¡Dejadme! ¡Matadme, perros! Si no es sonando cencerros, dudo que nadie te acuda. ¡Mira cómo se me emboba! ¡Auxilio, mujer casada! ¡Si me lo das de fiada, no soy yo quien te la roba! Y en fin, porque no se diga que abusé de lo prestado, y en viéndolo se desdiga, diga al pueblo si de grado esta mujer no me obliga a complacerle el ardor. Y si para los ardores curas son comendadores, descuidaré sus fervores siendo yo comendador. Aquel Flores, su alcahuete, y Ortuño, aquel socarrón, me mostraron un jubón, una sarta y un copete. Dijéronme tantas cosas de Fernando, su señor, que me pusieron temor. Mas no serán poderosas para doblegar mi pecho. ¿Dónde te hablaron? Allá en el arroyo, y hará 6 días. Y yo sospecho que te han de engañar, Laurencia. ¿A mí? Que no, sino al cura. Soy aunque moza muy dura yo para su reverencia. Pardiez. Más precio poner Pascuala de madrugada un pedazo de lunada al fuego para comer, con tanto zalacatón de una rosca que yo amaso, y hurtar a mi padre un vaso del pegado canjilón. Y más precio al mediodía ver la vaca entre las coles haciendo 1000 caracoles con espumosa armonía. Y concertar, si el camino me ha llegado a causar pena, casar una berenjena con un poco de tocino. Y tomar un pasatarde mientras la cena se aliña, de una parra o de una viña, que Dios de Pedrisco guarde. Y cenar un salpicón con su aceite y su pimienta. E irme a la cama contenta, ligera de corazón. Dejar la casa sin luz, pero al amor de la brasa.
Y ya en silencio la casa. Con la señal de la cruz rezarme mis devociones. Que cuantas raposerías con su amor y sus porfías tienen esos bellacones. Porque todo su cuidado después de darnos disgusto es anochecer con gusto y amanecer con enfado. Pues tales los hombres son. Cuando nos han menester, somos su vida, su ser, su alma, su corazón. Pero pasadas las ascuas, ni sombra de lo que fuimos. Y olvidando lo que dimos, dan en hacernos la pascua. En aquesta diferencia andas barril de importuno. No fiarse de ninguno. Lo mismo digo, Laurencia. A lo menos allí está quien nos dirá qué es lo cierto. Pues hagamos un concierto antes de llegar allá. Si se pronuncian por mí, cada cual me dé una prenda en precio de esta contienda. Desde ya digo que sí, conforme estoy. Pues lleguemos. Dios os guarde, hermosas damas. Damas, frondoso nos llamas. ¿Oh? Andar al uso queremos. Al bachiller licenciado, al ciego tuerto, al bisojo bizco, resentido al cojo y buen hombre al descuidado. Al ignorante sesudo, al mal galán soldadesca, a la boca grande fresca y al ojo pequeño agudo. Esto al llamaros imito, damas, sin pasar de aquí, porque fuera hablar así proceder en infinito. Allá en la ciudad, frondoso, háblase por cortesía de esa suerte. Y a fe mía, que hay otro más riguroso y peor vocabulario en las lenguas descorteses. Querría que lo dijeses. De ese otro es lo contrario. Al hombre grave, enfadoso. Venturoso al descompuesto. Melancólico al compuesto. Y al que nos reprende, odioso. Importuno al que aconseja. Al liberal, moscatel. Al justiciero, cruel. Y al que es piadoso, madeja. Necia la mujer honesta. Mal hecha la hermosa y casta. Y a la honrada. Pero basta, que esto basta por respuesta. ¡De que te dejó pasmado! A fe que no dice mal. Apostaré que la sal se la echó el cura a puñados. ¿Qué contienda os ha traído? Si no es que mal lo entendí. Oye, por tu vida. Di, ¿qué es lo que habéis apostado? Yo y Barrildo contra Mengo. ¿Qué dice Mengo? Una cosa que siendo cierta y forzosa la niega. A negarla vengo, porque sé que es la verdad. ¿Qué dice? Que no hay amor. Así tajante es rigor. Es rigor y es necedad. Pero si los elementos en discordia eterna viven, y de los mismos reciben nuestros cuerpos alimentos, cólera y melancolía, de ellos la herencia será. El mundo de aquí y de allá, mengo, todo es armonía. Amor hay, y el que entre sí gobierna todas las cosas, correspondencias forzosas de lo que se mira aquí. Y yo jamás he negado que cada cual tiene amor correspondiente en su humor, que le conserva en su estado. Mi mano, al golpe que viene, mi cara defenderá. Mi pie, huyendo, estorbará el daño que el cuerpo tiene. Se cerrarán mis pestañas si al ojo le viene mal, porque es amor natural. Pues, ¿de qué nos desengañas? De que nadie tiene amor más que a su misma persona. Tú mientes, mengo, y perdona. Porque es mentir el ardor con que un hombre a una mujer quiere y ama. A eso se llama amor propio y no querer. ¿Qué es amor? Es un deseo de hermosura. Esa hermosura, ¿por qué el amor la procura? Para gozarla. Eso creo. Pues ese gusto que intenta, ¿no es para él mismo? Es así. Luego, por quererse así, busca el bien que le contenta. Es verdad. Pues de ese modo, no hay amor sino el que digo que por mi gusto le sigo y quiero dármelo en todo. ¡Dios guarde a la buena gente! Este es del comendador criado, gente el azar. ¿De dónde voy, no pariente? ¿No me veis a los soldados? ¿Viene don Fernando acá? La guerra se acaba ya, pese a que nos ha costado alguna sangre y amigos. Contadnos cómo pasó. ¿Quién lo dirá como yo, siendo mis ojos testigos? Para emprender la jornada de esa ciudad que ya tiene nombre de ciudad real, juntó el gallardo maestre 2000 lucidos infantes de sus vasallos valientes. Salió el muchacho bizarro con una casaca verde bordada en cifras de oro
que solo los brazaletes por las mangas descubrían que seis alamares prenden. A su lado, Fernán Gómez, vuestro señor, en un fuerte molado de negros cabos, en el que ahora os vuelve para que le recibáis como su valor merece. La ciudad se puso en armas. Dice que salir no quieren de la corona real y el patrimonio defienden. La ocupó bien resistida. Y el maestre a los rebeldes y a los que entonces trataron su honor injuriosamente, mandó cortar las cabezas. Queda en ella tan temido y tan amado, que creen que quien con tan pocos años pelea, castiga y vence, ha de ser en otra edad rayo del África fértil que muchas lunas azules a su roja cruz sujete. Fernán Gómez y los suyos a Fuente Ovejuna vienen. Si fuéramos a verle cuál sus actos en la opinión del pueblo se merecen, Fuente Ovejuna toda cerraría cal y canto puertas por no verle. Pues si la paz concluye con su vuelta, el silencio reciba al que se vuelve. Sería lo justo. Pero la prudencia aconseja ganarle y no perderle. ¿Ganarle cómo? ¿Con nuestras haciendas? ¿O dándole a escoger nuestras mujeres? Quedo, Barrildo. Que en buscarnos pena será el comendador quien las encuentre. Si la suerte le dio su señorío, ¿qué puede un pobre en contra de la suerte? Es menester que un gran recibimiento le hagamos, aunque duela. Y sé que duele. Villa, yo os agradezco justamente el amor que me habéis aquí mostrado. No muestra sino parte del que siente, pero qué mucho que seáis amado mereciéndolo vos. Fuente Ovejuna, y este concejo que hoy habéis honrado, que recibáis os ruega e importuna un pequeño presente, que esos carros os traen, señor, no sin vergüenza alguna, de voluntades y árboles bizarros, más que de ricos dones. Lo primero, traen dos cestas de pulidos barros. De gansos viene un ganadillo entero que sacan por las redes las cabezas para cantar vuestro valor guerrero. 10 cebones o más, valientes piezas sin contar menudencias y cecinas. Y como guantes de ámbar, sus cortezas. 100 pares de capones y gallinas que han dejado viudos a sus gallos en las aldeas que miráis vecinas. Que acá no tienen armas, ni caballos, ni jaefes bordados de oro puro, sino es oro el amor de los vasallos. Y porque digo puro, os aseguro que vienen 12 cueros, que aun en cueros por enero podéis guardar un muro. Si de ellos aforráis vuestros guerreros, mejor que de las armas aceradas, que el vino suele dar lindos aferos. De quesos y otras cosas no excusadas, no quiero daros cuenta. Justo pecho de voluntades que tenéis ganadas. Y a vos y a vuestra casa, buen provecho. Estoy muy agradecido. Id, vasallos, en buen hora. Descansad, señor, agora, y seáis muy bienvenido a esta vuestra humilde villa. Así lo creo, señores. ¡Id con Dios! ¡Ea, cantores! ¡Vaya otra vez la letrilla! Sea bienvenido el comendador.
Esperad vosotras dos. ¿Qué manda, su señoría? Con desdén hace ya días me trataste. Bien, por Dios. Habla contigo, Pascuala. ¿Conmigo? Mal me valiera. Con vos hablo, hermosa fiera, y con esa otra zagala. ¿Mías no sois? Sí, señor, mas no para casos tales. Venid hasta mis umbrales. ¿Gente hay? No hayáis temor. Si los alcaldes llegaran, que de uno soy hija yo, bien fuera ir. Mas si no... ¡Flores! ¡Venid, pues! ¡No nos agarre! ¡Venid, que sois necia! ¡Arre, que echaréis luego el postigo! ¿También venid regaladas con los carros? Bien a fe. ¡Desvíese, no le dé! ¡Basta, que son extremadas! ¿No basta vuestro señor tanta carne presentada? ¡La vuestra es la que le agrada! ¡Reviente de mal dolor! Creo, señor, que nos conviene no descuidarnos en esto, que el de Portugal dispuesto a su ejército ya tiene. Y es bien ganar por la mano las pretensiones de Juana la Corona, que gana quien no se entretiene en vano. Si Juana la Beltraneja pudiera con su marido anidar en nuestro nido, fuera avispa más que abeja. No es el trono de Castilla para quien le quiera mal, que Alfonso de Portugal le malquiere como villa uncida al reino vecino y no estado soberano. Mas el reino castellano no es agua para tal vino. De Navarra y de Aragón está el socorro seguro. Y de Castilla procuro hacer la reformación de modo que el buen suceso con la prevención se vea. Pues vuestra majestad crea que el buen fin consiste en eso. Aguardando tu licencia, dos regidores están de Ciudad Real. ¿Entrarán? No les nieguen mi presencia. Católico rey Fernando, a quien ha enviado el cielo desde Aragón a Castilla para bien y amparo nuestro. En nombre de Ciudad Real, a vuestro valor supremo, humildes, nos presentamos, el real amparo pidiendo. A mucha dicha tuvimos tener título de vuestros, pero vino a derribarnos de este honor el hado adverso. El famoso don Rodrigo Téllez Girón, cuyo esfuerzo es en valor extremado, aunque es en la edad tan tierno, maestre de Calatrava, al ensanchar pretendiendo el honor de su encomienda, nos puso apretado cerco. Con valor nos previnimos a su fuerza, resistiendo tanto que arroyos corrían de la sangre de los muertos. Tomó posesión, en fin, pero no llegara a hacerlo a no darle Fernán Gómez orden, ayuda y consejo. Él queda en la posesión y sus vasallos seremos suyos a nuestro pesar, a no remediarlo presto. ¿Dónde queda Fernán Gómez? En Fuente Ovejuna, creo. ¿Tenéis algún capitán? Señor, el no haberle es cierto, pues no escapó ningún noble de preso, herido o de muerto. Don Manrique, partid luego llevando dos compañías. Remediad sus demasías sin darle ningún sosiego. El conde de Cabra ir puede con vos, que es Córdoba osado, a quien nombre de soldado todo el mundo le concede, que este es el medio mejor que la ocasión nos ofrece. El acuerdo me parece como de tan gran valor. Pondré límite a su exceso si el vivir en mí no cesa. Partiendo vos a la empresa, seguro está el buen suceso. Thank you.
medio torcer los paños. Quise atrevido, frondoso, para no dar qué decir, desviarme del arroyo. ¡Ay, refrena tus demasías! Que murmura el pueblo todo, que me miras y te miro, y todos nos traen sobre ojo. Y como tú eres tagal de los que huellan brioso, y excediendo a los demás vistes bizarro y costoso, en todo lugar no hay moza o mozo en el prado soto que no se afirme diciendo que ya para en uno somos. Tal me tienen tus desdenes, bella Laurencia, que tomo en el peligro de verte la vida cuando te oigo. Si sabes que es mi intención el desear ser tu esposo, mal premio das a mi fe. Es que yo no sé dar otro. ¡Ay de mí! ¡El señor es ese! Siguiendo viene algún corzo. Escóndete en esas ramas. ¿Y con qué celos me escondo? ¿No es malo venir siguiendo un corcillo temeroso? Y topar corza tan bella. Aquí descansaba un poco de haber lavado unos paños y así al arroyo me torno si manda su señoría. ¡Ah! ¡Ah! A que estos desdenes toscos afrentan, bella Laurencia, las gracias que el poderoso cielo te dio. De tal suerte que vienes a ser un monstruo. Mas si otras veces pudiste huir mi ruego amoroso, ahora no quiere el campo, amigo secreto y solo. Id con Dios tras vuestro corzo, que a no veros con la cruz, os tuviera por demonio, pues tanto me perseguís. ¡Qué estilo tan enfadoso! Vayan caballo y viesta lejos, que me quiero solo. Para con solas mis manos, reducir melindres. ¿Cómo? ¿Esto hacéis? ¿Estáis en vos? ¡No te defiendas! ¡Socorro! ¡Acaba! ¡Y cielos, ayudadme ahora! ¡Ríndete! ¡Solos estamos! ¡No tengas miedo! ¡Comendador generoso! ¡Dejad la moza! ¡Y creed que de mi agravio y enojo será blanco vuestro pecho! ¡Aunque esa cruz me dé asombro! ¡Perro villano! ¡No hay perro! ¡Huye, Laurencia! Frondoso, mira lo que haces. ¡Vete! ¡Ya es ida, infame alevoso! ¡Suelta la ballesta luego! ¡Suéltala, villano! ¿Cómo? ¡Que me quitaréis la vida! Y advertid que amor es sordo y que no escucha palabras el día en que está en su trono. Pues la espalda de volver un hombre tan valeroso a un villano. Tira, infame. ¡Tira! Y guárdate que rompo las leyes de caballero. Eso no. Yo me conformo con mi estado. Y pues me es guardar la vida forzoso con la ballesta, me voy. Y el caballo os lo cojo prestado. Os lo volveré, que me contento con poco. Basta de juego, que es hora. ¿Y si el mozo no bajara? Bajará, pues que le ampara la noche a ver lo que adora. Si ve a Laurencia, que sea la última vez que lo intente. ¿Le dejamos que la vea? Con tal de que no lo cuente.
aunque si a contarlo llega y Laurencia se le entrega. Si a él le respetáis la vida y a ella me la dais usada, me pagaréis la jugada al dejarla por perdida. ¿Acaso? Cierto, espérale en el muro mientras yo le atajo el paso. Por las benditas ánimas, por las ánimas benditas del purgatorio. Por las ánimas, por las benditas ánimas, por las ánimas benditas del purgatorio. ¡Ah! ¡Vaya, que este no era! Bien le está por embozado. ¡Vámonos! Que este cuchillo pondrá en pie la villantera. ¡Favor! ¡Favor! ¡A mí! ¿Qué has venido? Un cuidado me ha traído por quien fue el más cuidadoso de mi honra. ¿Qué has de huir? Poniendo tierra por medio, porque no muera el remedio de lo que empiezo a sentir. Aunque parezca así como parece, no se saque más trigo ya del pósito. El año apunta mal y el tiempo crece. Y es mejor que el sustento esté en depósito, aunque lo contradigan más de 13. Yo siempre he sido, en fin, de este propósito al gobernar en paz esta república. Hagamos de ello a Fernán Gómez súplica. Si no lo ordena Real Ejecutoria, sitio no nos darán del mentidero. ¿Cómo os fue en Salamanca? Es larga historia. Un sabio ya seréis. Ni aun un barbero. Sin duda que venís buen estudiante. Saber he procurado lo importante. Dios guarde a la buena gente. Oh, señor. Por vida mía que se estén. Su señoría, a donde suele, se siente que en pie estaremos muy bien. Digo que se han de sentar. De los buenos es honrar, que no es posible que ven honra a los que no la tienen. ¡Siéntense! Hablaremos algo. ¿Vio su señoría el galgo del que le hablé? Absortos vienen mis dos criados de ver tan notable ligereza. Es una extremada pieza pardiez que puede correr alcanzando a un delincuente o algún cobarde en cuestión. Quisiera en esta ocasión que le hicierais pariente a una liebre que por pies, si la sigo, se me va. Sí, haré, por Dios. ¿Dónde está? Allá. ¿Vuestra hija es? ¿Mi hija? Sí. Pues es buena para alcanzada por vos. Reñidla, alcalde, por Dios. ¿Cómo? Ha dado en darme pena. Mujer hay.
principal. De alguno que está en la plaza. Que dio a la primera traza. ¡Traza de verme! Hizo mal. ¿Mentí acaso, regidor? Lo que decís es injusto. No lo digáis, que no es justo que nos quitéis el honor. De cualquier suerte que sea, vuestras mujeres se honran. Esas palabras deshonran. Las otras, no hay quien las crea. ¡Qué cansado villanaje! Ah, bien hayan las ciudades que a hombres de calidades, no hay quien sus gustos ataje. Allí se honran los casados que visiten sus mujeres. No es verdad. Con eso quieres que vivamos descuidados. En las ciudades hay Dios, y más presto quien castiga. ¡Basta, marchaos! Que no diga pretendéis lo que los dos sabemos, ¿verdad? Que luego no quede ninguno aquí. Ya nos vamos. Mas no así. Que te reportes, te ruego. Querrían hacer corrillo villanos en mi presencia. Ten un poco de paciencia. De tanta me maravillo. Cada uno de por sí se vayan hasta sus casas. Cielo, que por esto pasas. Vámonos todos de aquí. ¿Qué os parece de esta gente? No sabes disimular, que no quieres escuchar el disgusto que se siente. Eso se igualan conmigo. ¿Qué no es a que eso igualarse? ¿Y el villano ha de quedarse con ballesta y sin castigo? Anoche pensé que estaban a la puerta de Laurencia, y a otro que en su presencia en la sombra semejaba, de oreja a oreja le abrí un tajo más que famoso. ¿Dónde estará aquel frondoso? Dicen que anda por ahí. Por ahí se atreve a andar, hombre, que matarme quiso. Como el ave sin aviso, como el pez, vendrá a dar al engaño al anzuelo. Que a un capitán cuya espada es invicta... ¡A la posada! Un labrador, un mozuelo, ponga la ballesta al pecho. ¡Más vino! Esto es el fin, Flores. A tanto llegan amores. Y pues que vive, sospecho que gran amistad le debes. Sentaos. Disimulo, Ortuño, que si no, de punta a puño antes de dos horas breves pasara todo el lugar. Que hasta que llegue ocasión al freno de la razón, hago la venganza estar. Bien. ¿De Pascuala? Responde, que anda ahora por casarse. ¿Hasta ya quiere fiarse? En fin, te remite donde te pagarán de contado. ¿Qué hay de Olaya? Una graciosa respuesta. Es moza briosa. ¿Cómo? Que su desposado anda tras ella estos días, celoso de mis recados. Y de que con tus criados a visitarla venías. Pero que, si se descuida, entrarás como primero. Bueno, a fe de caballero, pero el villanejo cuida. ¡Cuida! ¡Y anda por los aires! ¿Qué hay de Inés? ¿Cuál? La de Antón. Para cualquier ocasión ya ha ofrecido sus donaires.
Háblela por el corral por donde has de entrar si quieres. A las fáciles mujeres quiero bien y pago mal. ¿Está aquí el comendador? ¿No le ves en tu presencia? Oh, gallardo Fernán Gómez, trueca la verde montera en el blanco morrión y el gabán armas nuevas, que el maestre de Santiago y el conde de Cabra cercan a don Rodrigo Girón por la castellana reina en Ciudad Real. De suerte, que no es mucho que se pierda lo que en Calatrava sabes que tanta sangre le cuesta. Ya divisan con las luces desde las altas almenas los castillos y leones y barras aragonesas. Y aunque el rey de Portugal honrar a Girón quisiera, de gracias con que el maestre a Almagro con vida vuelva. Ponte a caballo, señor, que solo con que te vean se volverán a Castilla. No prosigas. Tente, espera. Haz flores porque en la plaza toquen luego una trompeta. ¿Qué soldados tengo aquí? Pienso que tiene 50. Pónganse a caballo todos. Si no caminas a prisa, Ciudad Real es del rey. No hayas miedo que lo sea. Le encuentro de juna, la niña en cabellos baja, el caballero la sigue de la cruz de Calatrava. El caballero reía mientras la niña lloraba, llanto y risa por el valle los iba llevando el agua. Entre las ramas se esconde de vergonzosa y turbada, fingiendo que no le ha visto, pone delante las ramas. ¿Para qué te escondes, niña gallarda, que mis linces deseos haré desfasar? Acercóse el caballero, y ella confusa y turbada, acerquiso celosías de las intrincadas ramas. Mas como quien tiene amor, los mares y las montañas, atraviesa fácilmente, le dice tales palabras. ¿Para qué te escondes, niña gallarda, que mis linces deseos haré despasar? Al trabajo me convoco. Dios guarde al buen mocerío. Vengo. Tente aquí en el río. Acompáñanos un poco. No te apartes de nosotras. Pues ¿a qué tenéis temor? Al volver, será mejor que vengas. Unas con otras, sin tener hombre ninguno, podríamos topar con él. Que ese demonio cruel no sea tan importuno. No nos deja sol ni a sombra. Un rayo del cielo baje, que sus locuras ataje. Gran valor tuvo Frondoso. Temo que le ha de costar la vida. Que del lugar se vaya, será forzoso. Aunque ya le quiero bien, eso mismo le aconsejo. Mas recibe mi consejo con ira, rabia y desdén. ¡Ayuda! ¡Ayuda! ¡Socorro! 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 Dame socorro, por Dios. Así la amistad os obliga. ¿Qué tienes, Jacinta, amiga? Tú ya lo somos las dos. Del comendador criados que van a Ciudad Real. Más de infamia natural que de noble cero armados. Me quieren llevar con él. Pues, Jacinta, Dios te libre. Que cuando contigo es libre, conmigo será cruel. Jacinta, yo no soy hombre que te pueda defender. Amiga. Yo lo he de ser porque tengo el ser y el nombre. ¡Llégate, Jacinta mía! ¿Tienes armas? Las primeras del mundo. ¡Oh, si las tuvieras! ¡Piedras, Jacinta, y aquí! Oh. Thank you.
salvo la vida. Voto al sol. Si me enmerrincho y este cuero me desincho, que la llevéis bien vendida. ¿Qué es esto? Trances tan viles me obligáis a presenciar. Gente de este vil lugar, que ya es razón que aniquiles, pues en nada te da gusto. A nuestras armas se atreve. Señor, si piedad os mueve de suceso tan injusto, castigad a estos soldados que con vuestro nombre ahora roban una labradora. Esposo y padres honrados, y dadme licencia a mí que me la pueda llevar. Licencia les quiero dar para vengarse de ti. Suelta la honda. Señor. ¡Oh! ¡Basta ya! ¡Flores! ¡Cimbranos! Con ella le atad las manos. Llevadle. Y en ese roble le atad y le desnudad. Y con su honda. ¡Piedad! ¡Piedad! ¡Si sois hombre noble! Tú, villana, ¿por qué huyes? ¿Es mejor un labrador que un hombre de mi valor? Harto bien me restituyes el honor que me han quitado en llevarme para ti. ¿En quererte llevar? Sí, porque tengo un padre honrado que si en alto nacimiento no te iguala, en las costumbres te vence. Las pesadumbres y el villano atrevimiento no conmoverán mi enfado. Tira por ahí. ¿Con quién? Conmigo. Míralo bien. Para tu mal lo he mirado. Ya no mía, del bagaje del ejército has de ser. No tiene el mundo poder para hacerme viva ultraje. Viana. Camina. No hay a quien admiración sus demasías no den. La pobre Jacinta es quien pierde por su sinrazón. Ya a los católicos reyes que ese nombre les dan ya. Pronto España les dará la obediencia de sus leyes. Ya sobre Ciudad Real contra el jirón que la tiene, Santiago a caballo viene por capitán general. ¡Laurencia! ¡Calla! ¿Te atreves a venir? Tu miedo ha sido dar testimonio cumplido de la afición que me debes. Desde aquellos montes vi marcharse al comendador y, fiado en tu valor, todo mi temor perdí. Vaya donde no le vean volver. Tenten maldecir, porque suele más vivir al que la muerte desean. Si es eso, viva 1000 años y así se hará todo bien. Pues deseándole el bien estarán ciertos sus daños. Laurencia, deseo saber si vive en ti mi cuidado y si mi lealtad ha hallado el puerto de merecer. Mira que toda la villa ya para en uno nos tiene, y de cómo a ser no viene la villa se maravilla. Los desdeñosos extremos deja y responde no o sí. Pues a la villa y a ti respondo... que lo seremos. ¿Quién es? Yo. Espero vuestras licencias. Para mi casa, frondoso, licencia no es menester. Debes a tu padre el ser y a mi otro ser amoroso. Hete criado y te quiero como a un hijo. Pues, señor... fiado en aquel amor... de ti una merced espero. No está Laurencia en la casa. Aquí está, padre. Laurencia. Regidor, pasa. Dime ya la merced, hijo. ¿Es que te agravió ese loco de Fernán Gómez? No poco. El corazón me lo dijo. Pues, señor, con el seguro del amor que me habéis dado, de Laurencia enamorado el ser su esposo procuro.
Perdona si en el pedir mi lengua se ha adelantado. Que he sido en decir losado, mas no lo pude impedir. Vienes frondoso a ocasión que me alargarás la vida por la cosa más temida que siente mi corazón. Agradezcole, hijo, al cielo que así vuelvas por mi honor. Y le agradezco a tu amor la limpieza de tu celo. Mas como es justo, es razón dar cuenta a tu padre de esto. Por mi parte estoy dispuesto en sabiendo su intención. Que yo dichoso me hallo en que este amor llegue a ser. De la moza el parecer tomad antes de aceptarlo. No tengáis de eso cuidado, que ya el caso está dispuesto. Antes de venir a esto, entre ellos se han concertado. De la dote, si advertís, se puede ahora tratar. Que de grados pienso dar, algunos maravedís. Yo dote no he menester. De eso no hay que entristeceros. De que no la pida en cueros, lo podéis agradecer. Tomar el parecer de ella, si os parece, será bien. Es justo. Que hace mal quien nuestros gustos atropella. Hija. Laurencia. Señor. Mirad si digo bien yo. Ved qué pronto respondió. Hija, Laurencia, mi amor, a preguntarte ha venido nuestro Frondoso si es bien que Agila, tu amiga, den a Frondoso por marido, que es un honrado zagal si le hay en Fuente Ovejuna. ¿Gila se casa? Y si alguna lo merece, ella es su igual. Pues digo, señor, que sí. Mas yo digo que es fea. Y qué harto mejor se emplea Frondoso Laurencia en ti. ¿Aún no se te han olvidado los donaires con la edad? ¿Le quieres tú? Voluntad le he tenido y le he cobrado. Pero por lo que tú sabes. ¿Quieres tú que diga sí? Dilo tu señor, por mí. ¿Yo? Pues que tengo yo las llaves. Hecho está. Ven, buscaremos a mi compadre en su casa, aunque es tarde. Alcalde, pasa. Regidor, no nos tardemos con inútil cortesía. Di, Frondoso, ¿estás contento? Como si lo estoy. Es poco, pues que no me vuelve loco de gozo este bien que siento. Risa abierta el corazón por los ojos de alegría, viéndome Laurencia mía en tan dulce posesión. Señor, se terminó la hazaña. La flaqueza del muro lo ha causado y el poder del ejército enemigo. Sangre les cuesta infinitas vidas.
Mas hoy proclamarán que en sus despojos yace nuestro pendón de Calatrava. Sus designios, Girón, quedan perdidos. ¿Qué puedo hacer si la fortuna ciega a quien hoy levantó mañana humilla? Ya coronan de luces las almenas y las ventanas de las torres altas entoldan con pendones victoriosos. Ya pueden con la sangre que les cuesta. A fe que es más tragedia que no fiesta. Yo vuelvo a Calatrava, Fernán Gómez. ¿Y yo a Fuenteovejuna mientras tratas de seguir esta parte de tus deudos? ¿O reducir la tuya al rey católico? Yo te diré por cartas lo que intento. El tiempo ha de enseñarte. A pocos años, sujetos al rigor de sus engaños. Ya de locuras, dejad los novios hablar. Las manos nos da a besar. Hija, mi mano procuras. Pídela a tu padre luego para ti y para Frondoso. Rojo, a ella y a su esposo que se la dé el cielo ruego con su larga bendición. Los dos a los dos la echad. ¡Tañed y bailad, pues que para el uno son! Las campanas. No será. Lo que sea se verá. No será el comendador.
¡Ya viene el comendador! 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 ¡Vamos! Estése la boda quieta y no se alborote nadie. Muerto soy. Libradme, cielos. ¡Huye, frondoso! ¡Huye antes que... Inútil es pretenderlo. ¡No os mováis! ¡Prendedle! ¡Atadle! ¡Date, muchacho, a prisión! ¡Pues quieres tú que me mate! ¡Es que... No soy hombre yo que mate sin culpa a nadie. Que si lo fuera, te hubieran pasado de parte a parte estos soldados que traigo. Llevadle mando a la cárcel, donde la culpa que tiene sentencia su mismo padre. Por esa cruz que te sangra. Si os ofendió, perdonadle por ser vos quien soy, señor. Supuesto que el disculparle ya puede tocar a un suegro. No es mucho que en causas tales se descomponga con vos un hombre en efecto amante. Porque si vos pretendéis su propia mujer quitarle, asombra que la defienda. Majadero sois, alcalde. Por vuestra virtud, señor. Nunca yo quise quitarle su mujer, pues no lo era. Sí quisisteis. Y eso baste. Que reyes hay en Castilla que nuevas órdenes hacen, con que desórdenes quitan. Y harán mal cuando descansen en las guerras de sufrir en sus villas y lugares a hombres tan poderosos por llevar cruces tan grandes. Póngasela al rey al pecho, que para pechos reales es esa insignia. Y no más. ¡Hola! ¡La vara, quitadle! Tomad, señor, norabuena. Pues con ella quiero darte como a caballo brioso. Por señor os sufro. ¡Dadme! A un viejo de palo estás. Porque es mi padre. ¡Que vengas en el de mí! ¡Llevadla también! ¡La guarden para mí, 12 soldados! ¡Laurencia! ¡Frondoso! ¡Baje santa justicia del cielo! Volvióse en luto la boda. No hay aquí un hombre que hable. No han venido a la junta. No han venido. Pues más a prisa nuestro baño corre. Yo a todo el pueblo tuve prevenido. Frondoso con prisiones en la torre. Y mi hija Laurencia en tal aprieto. Si la piedad de Dios no nos socorre. ¿Qué deis voces? Cuando importa tanto a nuestro bien, Esteban, el secreto. Que dé tan pocas es mayor espanto. También nosotros somos de la junta.
Un hombre cuyas canas baña el llanto labradores honrados os pregunta qué duelo debe hacer toda esta gente a su patria sin honra, ya perdida. Y si se llaman honras justamente, ¿cómo se harán si no hay entre nosotros hombre a quien ese bárbaro no afrente? Respondedme, ¿hay alguno de vosotros que no esté lastimado en honra y vida? ¿No os lamentáis los unos con los otros? Pues si ya la tenéis todos perdida, ¿a qué aguardáis? ¿Qué desventura es esta? La mayor que en el mundo fue sufrida. Mas pues ya se publica y manifiesta que en paz tienen los reyes a Castilla y su venida a Córdoba se apresta, vayan dos regidores a la villa y echándose a sus pies pidan remedio. ¡Te esperamos! ¡Sí, sí, sí! En tanto que Fernando el rey humilla a tantos enemigos, otro medio será mejor, pues no podrá ocupado hacernos bien con tanta guerra en medio. Si mi voto de vos fuera escuchado, desamparar la villa doy por voto. ¿Cómo es posible en tiempo limitado? A la fe que si escucha el alboroto, ha de costar la junta alguna vida. Ya todo el árbol de paciencia roto, corre la nave de temor perdida. La hija quitan con tan gran fiereza a un hombre honrado, de quien es regida la villa en que vivís. Y en la cabeza, la vara quiebran tan injustamente. ¡Qué esclavo se trató con más bajeza! ¿Qué es lo que quieres tú que el pueblo intente? Morir o dar la muerte a los tiranos. Pues somos muchos y ellos poca gente. Contra el señor las armas en las manos. Solo el rey es señor después del cielo. Y no bárbaros hombres inhumanos. Si Dios ayuda a nuestro justo celo, ¿qué nos ha de costar? ¡No, vengámonos! Mirad, señores, andad en estas cosas con recelo. Puesto que por los simples labradores estoy aquí, ¿qué más injurias pasan? Más cuerdo represento sus temores. Si nuestras desventuras se compasan para perder la vida, ¿qué aguardamos? Las casas y las viñas nos abrasan. ¡Tiranos son! ¡A la venganza vamos! ¡Dejadme entrar! ¡Que bien puedo en consejo de los hombres! ¡Que bien puede una mujer, si no dar voto, dar voces! ¿Me conocéis? Santo cielo, si es mi hija. ¡No me nombres como tal! ¿Por qué mis ojos? ¿Por qué? Por muchas razones. Y la principal de todas, porque dejas que me roben tiranos sin que me vengues, traidores sin que me cobres. Aún no era yo de frondoso para que digas que tome como marido venganza, que esa por tu cuenta corre. Pues hasta que de las bodas no haya llegado la noche, del padre y no del marido es velar por mi buen nombre. Pues en tanto no me entregan una joya aunque la compre, no han de correr por mi cuenta los guardas ni los ladrones. Me llevó ante vuestros ojos a su casa Fernán Gómez. La oveja al lobo dejasteis como cobardes pastores. ¿Qué dagas no vi en mi pecho? ¡Qué desatinos enormes! ¡Qué palabras! ¡Qué amenazas! ¡Qué delitos atroces por rendir mi castidad a sus apetitos torpes! Mis cabellos no lo dicen. ¡No se ven aquí los golpes de la sangre y las señales! Vosotros sois hombres nobles, vosotros padres y deudos, vosotros que no se os rompen las entrañas de dolor al verme en tantos dolores. ¡Ovejas sois! Bien lo dice de Fuente Ovejuna el nombre.
más a mí. Pues no hay arma que no sobre a hombres que son de piedra, si aún es verdad que son hombres, a gentes que como tigres... Tigres no. Porque feroces siguen en pos de sus hijos, cazando a los cazadores. Liebres cobardes nacisteis, bárbaros sois, no españoles. Gallinas, vuestras mujeres sufrís que otros hombres gocen. Poneos ruecas en los cintos, ¿para qué os teñís estoques? Vive Dios, que he de lograr que solas mujeres cobren la honra de estos tiranos, la sangre de estos traidores, y que os han de tirar piedras, hilanderas, maricones, amujerados, cobardes. Y que mañana os adornen nuestras tocas y basquiñas, solimanes y colores. Frondoso quiere ya, sin sentencia ni pregones, colgar el comendador de una almena de la torre. Con todos hará lo mismo. Y yo me huelgo medio hombres, porque quede sin mujeres esta villa y su renombre de cobardía escarnezcan y por los suelos arrojen. Yo, hija, no soy de aquellos que permiten que los nombres con esos títulos viles. Iré solo si se pone todo el mundo contra mí. Y yo, por más que me asombre la grandeza del tirano, muramos todos. Escoge un lienzo donde se escriba: ¡muerte para los traidores! ¡Muerte! ¿Qué orden tendréis? Le mataremos sin orden. ¡Muere el comendador! ¡Muera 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 el comendador! ¿Qué pasa en Fuente Ovejuna? ¡El fin de nuestros temores! ¡Que se acabó la deshonra! ¡En cuanto tú te la cobres! ¡Muera el comendador! ¡Muera! Uno a uno hay para todos. No hayan armas que nos sobren. Una espada que me sobra. ¿Quién necesita más hoces? ¡Yo quiero! ¡Y yo! ¡Pero espadas para nuestros insalores! Pues no son de las mujeres sus agravios los menores. ¿Qué hay que hacer? ¿Y qué pretendes? Que sin concierto ni orden, pero con valor, hagamos lo que espante a todo el orbe. ¡Muera Fernán Gómez! ¡Muera Fernán Gómez! Por tu venganza has de ser jefe. Dispone de una escuadra de mujeres. ¡Vamos al castillo! ¡Donde el comendador las paga!
Pascuala, sigue conmigo. Antes deja que enarbolen un asta, una bandera. Pues la suerte los socorre. Bastará con que llevemos nuestras tocas por pendones. Ese cordel que de las manos sobra, quiero que le colguéis por mayor pena. ¡Qué nombre, gran señor! ¡Tu sangre cobra! ¡Colgadle luego en la primera almena! Nunca fue mi intención poner por obra tu muerte entonces. De manera que interrumpen tu justicia, señor. Y siendo casa de la encomienda. El pueblo junto viene. Un motín popular mal se detiene. Thank you.
furia pasa tan adelante que las puertas tiene echadas para tierra. Desatadlo. Templa frondoso a ese villano alcalde. Ya voy, señor. ¿Qué amor les ha movido? ¡Vivan Fernando e Isabel y mueran los tiranos! Traidor. Por Dios, te pido que no te hallen aquí. ¡Tirano, frente a frente estamos! ¡Fuente Abejuna! ¡Los tiranos mueran! ¡Fuera! ¡Pueblo, espera! ¡Agravios nunca esperan! Decídmelos a mí, que iré pagando a fe de caballero esos errores. ¡Fuente Abejuna! ¡Y viva el rey Fernando! ¡Viva! ¡Mueran malos cristianos y traidores! ¿No me queréis oír? ¡Yo soy vuestro señor! ¡Nuestros señores son los reyes! ¡Matad! ¡Alcalde, espera! ¡Fuente Abejuna, los tiranos mueran! Thank you.
Toda la prevención fue que el efecto esperado llegamos a haber logrado a plena satisfacción. Hubo poca resistencia, y supuesto que la hubiera, sin duda ninguna fuera de poca o escasa esencia. Queda el de cabra ocupado en conservación del puesto, por si volviese dispuesto a él el contrario osado. Discreto el acuerdo fue y tanto más diligente. En ese sitio asistente el de cabra es bien que esté, porque con ello asegura el daño que nos recela y, como fiel centinela, el bien del reino procura. Mantenga con su bravura sin podernos hacer mal a Alfonso, que en Portugal adversos planes conjura. Católico rey Fernando. ¿Quién es? ¿Cómo entró? Detente. Diga quién es y qué trae. Un prófugo de la suerte soy, que no trae más que sangre vertida. Dejad que cuente. Católico rey Fernando, a quien Dios guarde y preserve. De Fuenteovejuna vengo, donde con ira inclemente los vecinos de la villa a su señor dieron muerte. Con título de tirano se le insolentó la plebe, y quebrantando su casa, no atendiendo a que lo ofrece por su fe de caballero que pagará lo que debe, saqueáronle la hacienda como si dueño no hubiese. Y a porfía con su persona se ensañaron hasta hacerle mil heridas, para luego hacer que hasta el suelo vuele desde las altas ventanas su cuerpo, donde crueles
con orcas, picas y espadas. Le ensartaron las mujeres. Han cortado su cabeza y repartido sus bienes. Y el nombre que tuvo un día, hasta los niños ofenden. Escondido lo vi todo, que mi desdichada suerte quiso guardarme la vida para que cuenta te diese. Haz, señor, pues eres justo, que la justa pena lleven de tan riguroso crimen tan atroces delincuentes. Mira que su sangre a voces piden que tu rigor pruebe. Estar puedes confiado que sin castigo no queden. El triste suceso ha sido tal que admirado me tiene. Y que vaya luego un juez que lo averigüe conviene y castigue a los culpados para ejemplo de las gentes. Vaya un capitán con él, porque seguridad lleve. Y curad a este soldado de las heridas que tiene. Parte en la fiesta por lo mucho que perdimos. Si más que la vida dimos, devuélvanos lo que resta. Escarneced los despojos del que nos escarneció. Al que la flor nos tomó, arranquémosle los ojos. Buen precio por sus antojos, diente por diente, ojo por ojo. ¡Trae la cabeza acá! ¡Cara tiene de ahorcado! Ya las armas han llegado. ¡Poned las armas allá! ¿A dónde se han de poner? Aquí, en el ayuntamiento. ¡Bravo, escudo! ¡Qué contento! Ya comienza a amanecer. Con este sol nuestro día. Llevaos de aquí estos despojos. Si le cerraseis los ojos, más ganaréis en hombría. ¡Se acabó la pena mía! ¡Vivan Castilla y León y las barras de Aragón! ¡Y muera la tiranía! ¡Viva! Atended, Fuente Ovejuna, a las palabras de un viejo, que el escuchar su consejo no ha dañado vez alguna. Los reyes han de querer averiguar este caso, y más tan cerca del paso y jornada que han de hacer. Concertaos todos a una en lo que habéis de decir. ¿Qué es tu consejo? Morir gritando, Fuente Ovejuna, y a nadie saquen de aquí. Es un camino derecho. ¡Fuente Ovejuna lo ha hecho! ¿Queréis responder así? ¡Sí! La centinela dejé. ¿Qué ha sucedido, Cuadrado? Inquisidor ha llegado. ¡No os mováis por mi fe! Con él viene un capitán. ¡Venga el diablo! Ya sabéis lo que responder tenéis. Todos lo mismo y a una. Que no hay que tener temor. ¿Quién mató al comendador? ¡Contestad! Thank you.
acaso ha sucedido. Bien trágica fue su suerte. Estoy por darte la muerte por la nueva que has traído. Yo, señor, soy mensajero. Y enojarte no es mi intento. Que a tal tuvo atrevimiento un pueblo enojado y fiero. Iré con 500 hombres y la villa he de asolar. En ella no ha de quedar ni un memoria de sus nombres. Señor, tu enojo reporta porque ellos al rey se han dado. Y no tener enojado al rey es lo que te importa. ¿Cómo al rey se pueden dar si de la encomienda son? Con él, sobre esa razón, podrás luego pleitear. ¿Con pleitos? ¿Quién consiguió ganar a un rey soberano? El pueblo tiene en su mano y ya no lo tengo yo. El saber que al rey se han dado me reportará en mi enojo. Como ellos, al rey escojo por lo mejor acertado. Que si acaso tengo culpa en cosa de gravedad, en todo, mi poca edad viene a ser quien me disculpa. Con vergüenza iré a sus pies para a mi pesar honrarme. E importa no descuidarme en tan honrado interés. Ya os dejo. Decid, ¿quién mató a Fernando? Fuente Ovejuna lo hizo. Tu nombre, padre Termizo. Continuad apretando. Bravo, Caso. Ese muchacho el fuego. Perro, yo sé que lo sabes. Amando, recelar daño en lo amado, nueva pena de amor se considera. Que quien en lo que ama daño espera, aumenta en el temor nuevo cuidado. El firme pensamiento desvelado, si le aflige el temor, fácil se altera. Que no esa firme fe pena ligera, ver llegar el temor al bien robado. Mi esposo adoro. La ocasión que veo al temor de su daño me condena. Si no le ayuda la feliz suerte, al bien suyo se inclina mi deseo. Si está presente, está cierta mi pena. Si está en ausencia, está cierta mi muerte. Por vida del rey villanos que os ahorque con mis manos. ¿Quién mató al comendador? Que a un niño le den tormento y niegue de aquesta suerte. Bravo pueblo. Bravo y fuerte. Esta mujer al momento en ese potro poner. Que el niño se vaya luego. ¡Ciego! ¡Que
os he de matar, creed en esos potros villanos. ¿Quién mató al comendador? Puente Ovejuna, señor. Dale. ¡Soltadme las manos! Florencia niega, Frondoso. Niegan, niños. ¿Qué te espantas? ¡Ay! Traedme aquel huidizo que más débil me parece. Y también al que le ayude. Alguno ha de confesar. Comienza a apretar. ¿Tenéis la lengua muda? ¿Quién mató villano al señor comendador? Ay, yo lo diré, señor. Afloja un poco la mano. ¿Quién lo mató? Señor, fue... Fuente Ovejunica. ¿Hay tan gran bellaquería? Del dolor se están burlando. En quien estaba esperando niega con mayor porfía. Dejadlos, que estoy cansado. Y no cabe duda alguna de que no existe tormento que rompa su juramento de callar. Todos a una. No pensé, señor, hallaros aquí, y es buena mi suerte. En nueva gloria convierte mi vista el bien de miraros. Marchaba hacia Portugal cuando supe que os tenía cerca. Vuestra compañía alivia en todo mi mal. ¿Cómo dejáis a Castilla? En paz queda, quieta y llana. Siendo vos la que la llana, no lo tengo a maravilla. Postrase a vuestra presencia el maestre de Calatrava, que aquí de llegar a cabo, pide que le deis licencia. Rodrigo Téllez Girón, vuestra majestad alaba. Con él, los de Calatrava piden humildes perdón. Alzad, maestre. No es justo que esté el valor prosternado. Estar en pie no es estado para quien os dio disgusto. Os ordeno que os alcéis. Si es orden, os obedezco. Pero el favor no merezco que sin rigor me tratéis. Disculpa de mi atentado sea. Que el comendador abusó de mi favor manteniéndome engañado. Corta edad, malos consejos suministra. Sobre todo si alguien la guía de modo que el interés lleve lejos. El interés me engañó y Fernán Gómez más leña echó al fuego. No era dueña mi espada de sí. Ni yo. Y si recibir merezco la merced que os suplico, desde ahora me certifico en que a serviros me ofrezco. Y que en aquesta jornada de Granada a donde vais, os prometo que veáis el valor que hay en mi espada, donde sacándola apenas, dándole al moro congojas, plantaré mis cruces rojas sobre sus altas almenas. Y más de 2000 soldados en serviros emplearé, junto con la firma y fe de en mi vida disgustaros. Señor,
El pesquisidor que a Fuentevejuna ha ido suplica ser recibido de vuestro regio favor. Que pase el juez en buen hora. Su llegada es a propósito, pues deseo que en depósito quede mi justicia ahora. Sed juez de estos agresores. Si a vos, señor, no mirara, sin duda les enseñara a matar comendadores. Hablad presto. Al pueblo fui obedeciendo tu orden, y del reciente desorden proceso vivo instruí. Haciendo averiguación del cometido delito, ni una hoja se ha escrito que sirva en comprobación, porque conformes a una y con valeroso pecho, en pidiendo quien lo ha hecho responden: Fuenteovejuna. 300 se ha atormentado con no pequeño rigor, y te aseguro, señor, que más de eso no he sacado. Hasta niños de 10 años al voto rimé, y no ha sido posible haberlo inquirido ni por halagos ni engaños. Y pues tan mal se acomoda el poderlo averiguar, o los has de perdonar, o matar la villa toda. Todos vienen ante ti para más certificarte, de ellos podrás informar. Que entren, pues vienen, les di. Los agresores son estos. Fuenteovejuna, señora, que humildes llegan ahora para serviros dispuestos. Decid la verdad jurada de vuestro crimen. Señor, no fue crimen, que fue honor, celos de una vida honrada. La sobrada tiranía y el insufrible rigor del muerto comendador, que mil desmanes hacía, fue el autor de tanto daño. Las haciendas lo robaba y las doncellas forzaba a todo respeto extraño. Tanto que aquesta zagala que el cielo me ha concedido, en quien tan dichoso he sido que nadie en dicha me iguala, cuando conmigo casó aquella noche primera, mejor que si suya fuera su casa la llevó. Y, a no saberse guardar ella, que en virtud florece, ya manifiesto parece lo que pudiera pasar. Cada día con sus criados cazar procuraba corzas, y al paso cazaba mozas como si fueran venados. Nosotras somos testigo con nuestro cuerpo humillado. Ved, señor, hasta qué grado fue la afrenta que os digo, que si nadie su deshonra pregona por su rubor, por la justicia, el pudor le quitamos a la honra. No es ya tiempo que hable yo. Si me dais licencia, entiendo que os admiraréis sabiendo del modo que me trató, porque quise defender una moza de su gente que con término insolente fuerza la querían hacer. Aquel perverso Nerón de tal forma me ha tratado que el reverso me ha dejado como rueda de salmón. Seguid.
Yo soy por ventura su testigo. Qué doncella era y por mi mala estrella causaron mi desventura. Deshonra mancha mi vida, que no solo me tomó, sino a su tropa me dio por pasto más que comida. Pudo hacerlo porque muerte no permitió que me diera. Famoso favor me hiciera, no acabando con mi suerte. Señor, licenciado soy, y la ley es mi tribuna. En toda fuente ovejuna no ha habido ley hasta hoy. La justicia por su mano no debe el hombre tomarse, pero deben inclinarse las leyes por lo inhumano. Si el vasallo de su rey recibe nombre y honor, vengando su deshonor no busca honrar a la ley. Y pues que vos sois la ley, cuando justicia tomaron por su mano, ¿no vengaron en el suyo honor del rey? Señor, tuyo ser queremos. Rey nuestro eres natural, y con título de tal, ya tus armas puesto habemos. Esperamos tu clemencia, y que veas esperamos que en este caso te damos por abono la inocencia. No habrá manera ninguna de saber quién le mató. El pueblo ya lo juró. Por el rey Fuente Ovejuna. O los has de perdonar, o matar la villa toda. Si Fuente Ovejuna es una, la dividiré buscando culpables del crimen cuando se culpa Fuente Ovejuna. O los has de perdonar, o matar la villa toda. El alma en los ojos tienen esperando mi sentencia. Trataré sin indulgencia a los que a mi amparo vienen. O los has de perdonar, o matar la villa toda. Y oponiéndoles mi fallo, a cambio de un mal señor no se perdería mi amor 500 buenos vasallos. O los has de perdonar, o matar la villa toda. Contra señores feudales yugo tiene nuestro escudo. Desanudaré del nudo 500 flechas leales. O los has de perdonar, o matar la villa toda. O los has de perdonar, o matar la villa toda. A cuenta de la unidad que a España le pretendemos, memoria de un feudo haremos malgastando lealtad. O los has de perdonar, o matar la villa toda. Si es fuerza lo que edifica ese tesón, mano a mano, no tenderá el soberano su mano al bien que le indica. ¿Qué haré con ese clamor que larga vida nos quiere? ¿Lo haré rayo que nos hiere? ¿O lo haré grito de amor? Con perdón, haz consigo juntarle, Fuente Ovejuna, lo que es propio, pues que una se dice para conmigo. Y como al llamarse una dio buen ejemplo al Estado, sea su ejemplo sentenciado, mejor que culpa ninguna. Pues no puede averiguarse el suceso por escrito, aunque fue grave el delito, por fuerza de perdonarse. Y la villa es bien se quede en mí, pues de mí se vale, hasta ver si acaso sale comendador que la herede.
Al balde Fuente Ovejuna, el pueblo pausado baja, recordando al caballero de la cruz de Calatrava. Caminan mirando lejos, disimulándose la ansia de tornar presente fértil su leyenda amarga. Mal haya el que al hombre humilla y le muda el alma. Mal haya quien siembra viñas de ira en la calma. Mal haya el yunque que fuerza un doble filo a la espada. Mal haya quien pisa hombres teniéndolos por retama. Mal haya quien lega sangre provocando rabias. Mal haya el que hace culpables con su propia saña. Mal haya quien con su culpa enturbia el agua malaya. Mal haya quien con su culpa enturbia el agua malaya. De locuras, dejad los novios hablar. Las manos nos da a besar. Hija, mi mano procuras. Pídela a tu padre luego para ti y para Frondoso. Rojo, a ella y a su esposo que se la dé el cielo ruego con su larga bendición. Los dos a los dos la echad. ¡Tañed y bailad, pues que para el uno son! Thank you.
toca con temor las campanas. No será... Lo que sea, se verá. No será el comendador. ¡Ya viene el comendador! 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 ¡Vamos! Estése la boda quieta y no se alborote nadie. Muerto soy. Libradme, cielos. ¡Huye, frondoso! ¡Huye antes que...! Inútil es pretenderlo. ¡No os mováis! ¡Prendedle! ¡Atadle! ¡Date, muchacho, a prisión! ¡Pues quieres tú que me mate! ¡Es que...! No soy hombre yo que mate sin culpa a nadie. Que si lo fuera, tuvieran pasado de parte a parte estos soldados que traigo. Llevadle mando a la cárcel, donde la culpa que tiene sentencie su mismo padre. Por esa cruz que te sangra. Si os ofendió, perdonadle por ser vos quien soy, señor. Supuesto que el disculparle ya puede tocar a un suegro. No es mucho que en causas tales se descomponga con vos un hombre en efecto amante. Porque si vos pretendéis su propia mujer quitarle, asombra que la defienda. Majadero sois, alcalde. Por vuestra virtud, señor. Nunca yo quise quitarle su mujer, pues no lo era. Sí quisisteis. Y eso baste. ¿Qué reyes hay en Castilla que nuevas órdenes hacen? Con que desórdenes quitan. Y harán mal cuando descansen en las guerras de sufrir en sus villas y lugares a hombres tan poderosos por llevar cruces tan grandes. Póngasela al rey al pecho, que para pechos reales es esa insignia. Y no más. ¡Hola! La vara, quitadle. Tomad, señor, norabuena. Pues con ella quiero darte como a caballo brioso. Por señor os sufro. ¡Dadme! A un viejo de palos das. Porque es mi padre. ¡Que vengas en él de mí! ¡Llevadla también! ¡La guarden para mí, 12 soldados! ¡Laurencia! ¡Frondoso! ¡Baje santa justicia del cielo! Volvióse en luto la boda. No hay aquí un hombre que hable. No han venido a la junta. No han venido.
pues más aprisa nuestro baño corre. Yo a todo el pueblo tuve prevenido. Frondoso con prisiones en la torre. Y mi hija Laurencia en tal aprieto. Si la piedad de Dios no nos socorre. ¿Qué deis voces? Cuando importa tanto a nuestro bien, Esteban, el secreto. Que dé tan pocas es mayor espanto. También nosotros somos de la Junta. Un hombre cuyas canas baña el llanto labradores honrados os pregunta qué duelo debe hacer toda esta gente a su patria sin honra, ya perdida. Y si se llaman honras justamente, ¿cómo se harán si no hay entre nosotros hombre a quien ese bárbaro no afrente? Respondedme, ¿hay alguno de vosotros que no esté lastimado en honra y vida? ¿No os lamentáis los unos con los otros? Pues si ya la tenéis todos perdida, ¿a qué aguardáis? ¿Qué desventura es esta? La mayor que en el mundo fue sufrida. Mas pues ya se publica y manifiesta que en paz tienen los reyes a Castilla y su venida a Córdoba se apresta, vayan dos regidores a la villa y echándose a sus pies pidan remedio. ¡Te esperamos! En tanto que Fernando el rey humilla a tantos enemigos, otro medio será mejor, pues no podrá ocupado hacernos bien con tanta guerra en medio. Si mi voto de vos fuera escuchado, desamparar la villa doy por voto. ¿Cómo es posible en tiempo limitado? A la fe que si escucha el alboroto, ha de costar la junta alguna vida. Ya todo el árbol de paciencia roto, corre la nave de temor perdida. La hija quitan con tan gran fiereza un hombre honrado, de quien es regida la villa en que vivís. Y en la cabeza, la vara quiebran tan injustamente. ¿Qué esclavo se trató con más bajeza? ¿Qué es lo que quieres tú que el pueblo intente? Morir o dar la muerte a los tiranos. Pues somos muchos y ellos poca gente. Contra el señor las armas en las manos. Solo el rey es señor después del cielo. Y no bárbaros hombres inhumanos. Si Dios ayuda a nuestro justo felo, ¿qué nos ha de costar? ¡No, vengámonos, Arce! Mirad, señores, andad en estas cosas con recelo. Puesto que por los simples labradores estoy aquí, que más injurias pasan, más cuerdo represento sus temores. Si nuestras desventuras se compasan para perder la vida, ¿qué aguardamos? Las casas y las viñas nos abrazan. ¡Tiranos son! ¡A la venganza vamos! ¡Dejadme entrar! ¡Que bien puedo en consejo de los hombres! ¡Que bien puede una mujer, si no dar voto, dar voces! ¿Me conocéis? Santo cielo, si es mi hija. ¡No me nombres como tal! ¿Por qué mis ojos? ¿Por qué? Por muchas razones. Y la principal de todas, porque dejas que me roben tiranos sin que me vengues, traidores sin que me cobres. Aún no era yo de frondoso para que digas que tome como marido venganza, que esa por tu cuenta corre. Pues hasta que de las bodas no haya llegado la noche, del padre y no del marido es velar por mi buen nombre. Pues en tanto no me entregan una joya aunque la compre, no han de correr por mi cuenta los guardas ni los ladrones. Me llevó ante vuestros ojos a su casa Fernán Gómez. La oveja al lobo dejasteis como cobardes pastores. ¿Qué dagas no vi en mi pecho? ¡Qué desatinos enormes! ¡Qué palabras! ¡Qué amenazas! ¡Qué delitos atroces por rendir mi castidad a sus apetitos torpes!
Mis cabellos no lo dicen. No se ven aquí los golpes de la sangre y las señales. Vosotros sois hombres nobles. Vosotros, padres y deudos. Vosotros, que no se os rompen las entrañas de dolor al verme en tantos dolores. ¡Ovejas sois! Bien lo dice de Fuente Ovejuna el nombre. ¡Dadme unas armas a mí! Pues no hay arma que no sobre a hombres que son de piedra, si aún es verdad que son hombres, a gentes que como tigres... Tigres no, porque feroces siguen en pos de sus hijos, cazando a los cazadores. Liebres cobardes nacisteis, bárbaros sois, no españoles. Gallinas, vuestras mujeres sufrís que otros hombres gocen. Poneos ruecas en los cintos, ¿para qué os teñís estoques? Vive Dios, que he de lograr que solas mujeres cobren la honra de estos tiranos, la sangre de estos traidores, y que os han de tirar piedras, hilanderas, maricones, amujerados, ¡cobardes! Y que mañana os adornen nuestras tocas y basquiñas, solimanes y colores. Afrontoso quiere ya sin sentencia ni pregones colgar el comendador de una almena de la torre. Con todos hará lo mismo. Y yo me huelgo medio hombres, porque quede sin mujeres esta villa. Y su renombre de cobardía escarnezcan y por los suelos arrojen. Yo, hija, no soy de aquellos que permiten que los nombres con esos títulos viles. Iré solo si se pone todo el mundo contra mí. Y yo, por más que me asombre la grandeza del tirano, muramos todos. Escoge un lienzo donde se escriba: ¡Muerte para los traidores! ¡Muerte! ¡Qué orden tendréis! Le mataremos sin orden. ¡Muera el comendador! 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 ¿Qué pasa en Fuente Ovejuna? ¡El fin de nuestros temores! ¡Que se acabó la deshonra! ¡En cuanto tú te la cobres! ¡Muera el comendador! ¡Muera! Uno a uno hay para todos. No hayan armas que nos sobren. Una espada que me sobra. ¿Quién necesita más hoces? ¡Yo quiero! ¡Y yo! ¡Pero espadas! ¡Para nuestros insabores! ¿De qué las voces? ¿No veis cómo todos van a matar a Fernán Gómez? Y hombres, mozos y muchachos furiosos al hecho corren. Será bien que solo ellos de esta hazaña el honor gocen, pues no son de las mujeres sus agravios los menores. ¿Qué hay que hacer? ¿Y qué pretendes? Que sin concierto ni orden, pero con valor, a
hagamos lo que espante a todo el orbe. ¡Muera Fernán Gómez! ¡Muera Fernán Gómez! Por tu venganza has de ser jefe. Dispone de una escuadra de mujeres. ¡Vamos al castillo! ¡Donde el comendador las pague! ¿Quién mató al comendador? Puente de Junio, señor. ¿Mas quién de Fuente Ovejuna? Todos a una. De aquí, ¿quién fue el matador? Fuente Ovejuna, señor. ¿Lo hicisteis todos a una? Pues, señor, Fuente Ovejuna. ¡Fuente Ovejuna! Todos a una. ¿Sabe el maestre que estoy en la villa? Ya lo sabe. Está con la edad más grave. ¿Y sabe también que soy Fernán Gómez de Guzmán? Es muchacho, no te asombre. Aunque no sepa mi nombre, ¿no le sobra el que me dan de comendador mayor? No falta quien le aconseje que de ser leal se aleje. Conquistará poco amor. La obligación de la espada que se ciñó el mismo día que la cruz de Calatrava le cubrió el pecho bastaba para aprender cortesía. Si te han puesto mal con él, presto le conocerás. Vámonos, sin duda estás. Quiero ver lo que hay en él. Perdonad por vida mía, Fernán Gómez de Guzmán, que ahora nueva me dan que en la villa estáis. Tenía muy justa queja de vos. Que el amor y la crianza me daban más confianza, por ser cual somos los dos. Vos, maestre en Calatrava. Yo, vuestro comendador y muy vuestro servidor. Ajeno Fernando estaba de vuestra buena venida. Quiero volveros a dar los brazos. Debéis me honrar, que he puesto por vos la vida. ¿Qué hay de guerras por allá? Estad atento y sabréis la obligación que tenéis.
Decidme, que lo estoy ya. Advertid que es honra vuestra seguir en aqueste caso la parte de vuestros deudos. Porque muerto Enrique IV, quieren que al rey don Alfonso de Portugal, que ha heredado por su mujer a Castilla, obedezcan sus vasallos. Que aunque pretende lo mismo por Isabel, don Fernando, gran príncipe de Aragón, no con derecho tan claro a vuestros deudos. Que en fin, no presumen que hay engaño en la sucesión de Juana, a quien vuestro primo hermano Caballeros de Calatrava en Almagro, y a Ciudad Real toméis, que divide como paso Andalucía y Castilla, para mirarlas a entrambas. Poca gente es menester, porque tienen por soldados solamente a sus vecinos y algunos pocos hidalgos que defienden a Isabel y llaman rey a Fernando. Será bien que deis asombro, Rodrigo, aunque niño, a cuantos dicen que es grande esa cruz para vuestros hombros flacos. Fernán Gómez, estad cierto que en esta parcialidad, porque veo que es verdad, con mis deudos me concierto. Sacaré la blanca espada para que quede su luz de la color de la cruz, en roja sangre bañada. Vos, a donde residís, ¿tenéis algunos soldados? Pocos. Solo mis criados. Pero si de ellos os servís, pelearán como leones. Ya veis que en Fuenteovejuna hay gente humilde y alguna no enseñada en escuadrones, sino en campos y labranzas. ¿Allí residís? Allí de mi encomienda escogí casa entre aquestas mudanzas. Vuestra gente se registre, que no quedará vasallo. Hoy me veréis a caballo poner la lanza en el ristre. Ojalá nunca volviera. Pues por mi fe que pensé que cuando te lo conté, más pesadumbre te diera. Quiera el cielo que jamás le vea en Fuenteovejuna. Yo, Laurencia, he visto alguna tan brava. Y pienso que más. Y tenía el corazón blando como una manteca. Pues hay encina tan seca como esta mi condición. Anda ya. Que nadie diga de este agua no beberé. Voto al sol que lo diré aunque el mundo me desdiga. ¿A qué efecto fuera bueno querer a ese hombre yo? ¿Me casaría con él? No. Luego la infamia condeno. ¿Cuántas mozas en la villa del comendador fiadas andan ya descalabradas? Tendré yo por maravilla que te escapes de su mano. Pues en vano es lo que ves. Porque a que me sigue un mes y todo Pascuala en vano. Vino sin tasa, ventero. Y prepárame una cama. Vosotros. Porque la fama corone a este majadero. ¡Ayuda, por Dios, ayuda! ¡Dejadme! ¡Sacadme, perros! Si no es sonando cencerros, dudo que nadie te acuda. ¡Mira cómo se me emboba! ¡Auxilio, mujer casada! ¡Si me lo das de fiada, no soy yo quien te la roba! Y en fin, porque no se diga que abusé de lo prestado y en viéndolo se desdiga, diga al pueblo si de grado esta mujer no me obliga a complacerle el ardor. Y si para los ardores curas son comendadores, descuidaré sus fervores siendo yo comendador. Aquel Flores su alcahuete y Ortuño aquel socarrón,
Me mostraron un jubón, una sarta y un copete. Dijéronme tantas cosas de Fernando su señor que me pusieron temor. Mas no serán poderosas para doblegar mi pecho. ¿Dónde te hablaron? Allá en el arroyo, y hará 6 días. Y yo sospecho que te han de engañar, Laurencia. ¿A mí? Que no, sino al cura. Soy aunque moza muy dura yo para su reverencia. Pardiez. Más precio poner Pascuala de madrugada un pedazo de lunada al fuego para comer, con tanto zalacatón de una rosca que yo amaso, y hurtar a mi padre un vaso del pegado cangilón. Y más precio al mediodía ver la vaca entre las coles haciendo 1000 caracoles con espumosa armonía. Y concertar, si el camino me ha llegado a causar pena, casar una berenjena con un poco de tocino. Y tomar un pasatarde mientras la cena se aliña de una parra o de una viña, que Dios de Pedrisco guarde. Y cenar un salpicón con su aceite y su pimienta. E irme a la cama contenta, ligera de corazón. Dejar la casa sin luz, pero al amor de la brasa. Y ya en silencio la casa, con la señal de la cruz rezarme mis devociones, que cuantas raposerías con su amor y sus porfías tienen esos bellacones. Porque todo su cuidado después de darnos disgusto es anochecer con gusto y amanecer con enfado. Pues tales los hombres son. Cuando nos han menester, somos su vida, su ser, su alma, su corazón. Pero pasadas las ascuas y sombra de lo que fuimos, y olvidando lo que dimos, dan en hacernos la pascua. En aquesta diferencia andas barril de importuno. No fiarse de ninguno. Lo mismo digo, Laurencia. A lo menos allí está quien nos dirá qué es lo cierto. Pues hagamos un concierto antes de llegar allá. Si se pronuncian por mí, cada cual me dé una prenda en precio de esta contienda. Desde ya digo que sí, conforme estoy. Pues lleguemos. Dios os guarde, hermosas damas. Damas, frondoso nos llamas. ¿Oh? Andar al uso queremos. Al bachiller licenciado, al ciego tuerto, al bisojo bizco, resentido al cojo y buen hombre al descuidado. Al ignorante sesudo, al mal galán soldadesca, a la boca grande fresca y al ojo pequeño agudo. Esto al llamaros imito, damas, sin pasar de aquí, porque fuera hablar así proceder en infinito. Allá en la ciudad, frondoso, háblase por cortesía de esa suerte. Y a fe mía, que hay otro más riguroso y peor vocabulario en las lenguas descorteses. Querría que lo dijeses. De ese otro es lo contrario. Al hombre grave, enfadoso. Venturoso al descompuesto. Melancólico al compuesto. Y al que no reprende, odioso. Importuno al que aconseja. Al liberal, moscatel. Al justiciero, cruel. Y al que es piadoso, madeja. Necia la mujer honesta. Mal hecha la hermosa y casta. Y a la honrada... Pero basta, que esto basta por respuesta. ¡De que te dejó pasmado! A fe que no dice mal. Apostaré que la sal se la echó el cura a puñados. ¿Qué contienda os ha traído? Si no es que mal lo entendí. Oye, por tu vida. Di, ¿qué es lo que habéis apostado? Yo y Barrildo contra Mengo. ¿Qué dice Mengo? Una cosa que siendo cierta y forzosa la niega. A negarla vengo, porque sé que es la verdad. ¿Qué dice? Que no hay amor. Así tajante es rigor. Es rigor y es necedad. Pero si los elementos en discordia eterna viven, y de los mismos reciben nuestros cuerpos alimentos, cólera y melancolía, de ellos la herencia será. El mundo de acá y de allá, mengo, todo es armonía. Amor hay, y el que entre sí gobierna todas las cosas, correspondencias forzosas de lo que se mira aquí. Y yo jamás he negado que cada cual tiene amor correspondiente en su humor, que le conserva en su estado. Mi mano, al golpe que viene, mi cara defenderá. Mi pie, huyendo, estorbará el daño que el cuerpo tiene. Se cerrarán mis pestañas si al ojo le viene mal, porque es amor natural. Pues, ¿de qué nos desengañas? De que nadie tiene amor más que a su misma persona. Tú mientes, mengo, y perdona.
Porque es mentir el ardor con que un hombre a una mujer quiere y ama. A eso se llama amor propio y no querer. ¿Qué es amor? Es un deseo de hermosura. Esa hermosura, ¿por qué el amor la procura? Para gozarla. Eso creo. Pues ese gusto que intenta, ¿no es para él mismo? Es así. Luego, por quererse así, busca el bien que le contenta. Es verdad. Pues de ese modo, no hay amor sino el que digo que por mi gusto le sigo y quiero dármelo en todo. ¡Dios guarde a la buena gente! Este es del comendador criado, gentil azor. ¿De dónde voy, no pariente? ¿No me veis a los soldados? ¿Viene don Fernando acá? La guerra se acaba ya, pese a que nos ha costado alguna sangre y amigos. Contadnos cómo pasó. ¿Quién lo dirá como yo, siendo mis ojos testigos? Para emprender la jornada de esa ciudad que ya tiene nombre de ciudad real, juntó el gallardo maestre 2000 lucidos infantes de sus vasallos valientes. Salió el muchacho bizarro con una casaca verde bordada en cifras de oro, que solo los brazaletes por las mangas descubrían que 6 alamares prenden. A su lado, Fernán Gómez, vuestro señor, en un fuerte molado de negros cabos, en el que ahora os vuelve para que le recibáis como su valor merece. La ciudad se puso en armas. Dice que salir no quieren de la corona real y el patrimonio defienden. La ocupó bien resistida. Y el maestre a los rebeldes y a los que entonces trataron su honor injuriosamente, mandó cortar las cabezas. Queda en ella tan temido y tan amado, que creen que quien con tan pocos años pelea, castiga y vence, ha de ser en otra edad rayo del África fértil que muchas lunas azules a su roja cruz sujete. Fernán Gómez y los suyos a Fuente Ovejuna vienen. Si fuéramos a verle cuál sus actos en la opinión del pueblo se merecen, Fuente Ovejuna toda cerraría cal y canto puertas por no verle. Pues si la paz concluye con su vuelta, el silencio reciba al que se vuelve. Sería lo justo. Pero la prudencia aconseja ganarle y no perderle. ¿Ganarle cómo? ¿Con nuestras haciendas? ¿O dándole a escoger nuestras mujeres? Quedo, Barrildo. Que en buscarnos penas será el comendador quien las encuentre. Si la suerte le dio su señorío, ¿qué puede un pobre en contra de la suerte? Es menester que un gran recibimiento le hagamos, aunque duela. Y sé que duele. Agradezco justamente el amor que me habéis aquí mostrado. No muestra sino parte del que siente. Pero qué mucho que seáis amado, mereciéndolo vos. Fuente Ovejuna, y este concejo que hoy habéis honrado, que recibáis os ruega importuna un pequeño presente, que esos carros os traen, señor, no sin vergüenza alguna, de voluntades y árboles bizarros, más que de ricos dones. Lo primero, traen 2 cestas de pulidos barros. De gansos viene un ganadillo entero que sacan por las redes las cabezas para cantar vuestro valor guerrero. 10 cebones o más
valientes piezas, sin contar menudencias y fecinas. Y como guantes de ámbar, sus cortezas. 100 pares de capones y gallinas que han dejado viudos a sus gallos en las aldeas que miráis vecinas. Que acá no tienen armas, ni caballos, ni jaefes bordados de oro puro, sino es oro el amor de los vasallos. Y porque digo puro, os aseguro que vienen 12 cueros, que aun en cueros, por enero podéis guardar un muro. Si de ellos aforráis vuestros guerreros, mejor que de las armas aceradas, que el vino suele dar lindos aceros. De quesos y otras cosas no excusadas, no quiero daros cuenta. Justo pecho de voluntades que tenéis ganadas. Y a vos y a vuestra casa, buen provecho. Estoy muy agradecido. Id, vasallos, en buen hora. Descansad, señor, agora, y seáis muy bienvenido a esta vuestra humilde villa. Así lo creo, señores. ¡Id con Dios! ¡Ea, cantores! ¡Vaya otra vez la letrilla! Sea bienvenido, encomendador, venir las tierras y matar los hombres. ¡Viva los culpables! ¡Viva los tirones! ¡Si la paz es tramo, dulce la rabia! ¡Viva los culpables! ¡Viva los tirones! ¡Si la paz es tramo, dulce la rabia! Esperad vosotras dos. ¿Qué manda, su señoría? Con desdén hace ya días me trataste. Bien, por Dios. Habla contigo, Pascuala. ¿Conmigo? Mal me valiera. Con vos hablo, hermosa fiera, y con esa otra zagala. Mías no sois. Sí, señor, mas no para casos tales. Venid hasta mis umbrales. Gente hay. No hayáis temor. Si los alcaldes llegaran, que de uno soy hija yo, bien fuera ir. Mas si no... ¡Flores! ¡Venid, pues! ¡No nos agarre! ¡Venid, que sois necia! ¡Arre, que echaréis luego el postigo! ¿También venid regaladas con los carros? Bien a fe. ¡Desvíese, no le dé! ¡Basta, que son extremadas! ¿No basta, vuestro señor, tanta carne presentada? ¡La vuestra es la que le agrada! ¡Reviente de mal dolor! Creo, señor, que nos conviene no descuidarnos en esto, que el de Portugal dispuesto a su ejército ya tiene. Y es bien ganar por la mano las pretensiones de Juana la Corona, que gana quien no se entretiene en vano. Si Juana la Beltraneja pudiera con su marido anidar en nuestro nido, fuera avispa más que abeja. No es el trono de Castilla para quien le quiera mal, que Alfonso de Portugal le malquiere como villa uncida al reino vecino y no estado soberano. Mas el reino castellano no es agua para tal vino. De Navarra y de Aragón está el socorro seguro, y de Castilla procuro hacer la reformación de modo que el buen suceso con la prevención se vea. Pues vuestra majestad crea que el buen fin consiste en eso. Aguardando tu licencia, dos regidores están de Ciudad Real. ¿Entrarán? No les nieguen mi presencia. Católico rey Fernando, a quien ha enviado el cielo desde Aragón a Castilla para bien y amparo nuestro. En nombre de Ciudad Real, a vuestro valor supremo humildes nos presentamos, el real amparo pidiendo.
A mucha dicha tuvimos tener título de vuestros, pero vino a derribarnos de este honor el hado adverso. El famoso don Rodrigo Tellez Girón, cuyo esfuerzo es en valor extremado, aunque es en la edad tan tierno, maestre de Calatrava, al ensanchar pretendiendo el honor de su encomienda, nos puso apretado cerco. Con valor nos previnimos a su fuerza resistiendo, tanto que arroyos corrían de la sangre de los muertos. Tomó posesión, en fin, pero no llegara a hacerlo a no darle Fernán Gómez orden, ayuda y consejo. Él queda en la posesión y sus vasallos seremos suyos a nuestro pesar, a no remediarlo presto. ¿Dónde queda Fernán Gómez? En Fuente Ovejuna, creo. ¿Tenéis algún capitán? Señor, el no haberle es cierto, pues no escapó ningún noble de preso, herido o de muerto. Don Manrique, partid luego llevando dos compañías. Remediad sus demasías sin darle ningún sosiego. El conde de Cabra ir puede con vos, que es Córdoba Osal, a quien nombre de soldado todo el mundo le concede, que este es el medio mejor que la ocasión nos ofrece. El acuerdo me parece como de tan gran valor. Pondré límite a su exceso si el vivir en mí no cesa. Partiendo vos a la empresa, seguro está el buen suceso. Medio torcer los paños. Quise atrevido, frondoso, para no dar qué decir, desviarme del arroyo. Ay, refrena tus demasías, que murmura el pueblo todo, que me miras y te miro, y todos nos traen sobre ojo. Y como tú eres tagal de los que huellan brioso, y excediendo a los demás vistes bizarro y costoso, en todo lugar no hay moza o mozo en el prado soto que no se afirme diciendo que ya para en uno somos. Tal me tienen tus desdenes, bella Laurencia, que tomo en el peligro de verte la vida cuando te oigo. Si sabes que es mi intención el desear ser tu esposo, mal premio das a mi fe. Es que yo no sé dar otro. ¡Ay de mí! ¡El señor es ese! Siguiendo viene algún corzo. Escóndete en esas ramas. ¿Y con qué celos me escondo? ¿Malo venir siguiendo un corcillo temeroso y topar corza tan bella? Aquí descansaba un poco de haber lavado unos paños y así al arroyo me torno si manda su señoría. ¿A que estos desdenes toscos afrentan, bella Laurencia, las gracias que el poderoso cielo te dio? De tal suerte que vienes a ser un monstruo. Mas si otras veces pudiste huir mi ruego amoroso, ahora no quiere el campo amigo secreto y solo. Id con Dios tras vuestro corzo, que a no veros con la cruz, os tuviera por demonio, pues tanto me perseguís.
¡Qué estilo tan enfadoso! Vayan caballo y ya está lejos, que me quiero solo. Para con solas mis manos, reducirme el intres. ¿Cómo? ¿Esto hacéis? ¿Estáis en vos? ¡No te defiendas! ¡Socorro! ¡Acaba! ¡Y cielos, ayudadme ahora! ¡Ríndete! ¡Solos estamos! ¡No tengas miedo! ¡Comendador generoso! ¡Dejad la moza! ¡Y creed que de mi agravio y enojo será blanco vuestro pecho! ¡Aunque esa cruz me dé asombro! ¡Perro villano! ¡No hay perro! ¡Huye, Laurencia! Frondoso, mira lo que haces. ¡Vete! ¡Ya es ida, infame alevoso! ¡Suelta la ballesta luego! ¡Suéltala, villano! ¿Cómo? ¡Que me quitaréis la vida! Y advertid que amor es sordo y que no escucha palabras el día en que está en su trono. Pues la espalda de volver un hombre tan valeroso a un villano. Tira, infame. ¡Tira! Y guárdate que rompo las leyes de caballero. Eso no. Yo me conformo con mi estado. Y pues me es guardar la vida forzoso, con la ballesta me voy. Y el caballo os lo cojo prestado. Os lo volveré, que me contento con poco. Basta de juego, que es hora. ¿Y si el mozo no bajara? Bajará, pues que le ampara la noche a ver lo que adora. Si ve a Laurencia, que sea la última vez que lo intente. ¿Le dejamos que la vea? Con tal de que no lo cuente. Aunque si a contarlo llega y Laurencia se le entrega. Si a él le respetáis la vida y a ella me la dais usada, me pagaréis la jugada al dejarla por perdida. ¿Acaso? Cierto, espérale en el muro mientras yo le atajo el paso. Ánimas, por las benditas ánimas, por las ánimas benditas del purgatorio. Por las ánimas, por las benditas ánimas, por las ánimas benditas del purgatorio. ¡Ah! ¡Vaya, que este no era! Bien le está por embozado. ¡Vámonos! Que este cuchillo pondrá en pie la villantera. ¡Favor! ¡Favor! ¡A mí! ¿Qué has venido? Un cuidado me ha traído, por quien fue el más cuidadoso de mi honra. ¿Qué has de huir? Poniendo tierra por medio, porque no muera el remedio de lo que empiezo a sentir. Aunque parezca así como parece, no se saque más trigo ya del pósito. El año apunta mal y el tiempo crece. Y es mejor que el sustento esté en depósito, aunque lo contradigan más de 13. Yo siempre he sido, en fin, de este propósito al gobernar en paz esta república. Hagamos de ello a Fernán Gómez súplica. Si no lo ordena Real Ejecutoria, sitio no nos darán del mentidero. ¿Cómo os fue en Salamanca? Es larga historia.
Un sabio ya seréis. Ni aun un barbero. Sin duda que venís buen estudiante. Saber he procurado lo importante. Dios guarde a la buena gente. Oh, señor. Por vida mía que se estén. Su señoría, a donde suele, se siente. Que en pie estaremos muy bien. Digo que se han de sentar. De los buenos es honrar. Que no es posible que ven honra a los que no la tienen. ¡Siéntense! Hablaremos algo. ¿Vio su señoría el galgo del que le hablé? Absortos vienen mis dos criados de ver tan notable ligereza. Es una extremada pieza pardiez que puede correr alcanzando a un delincuente o algún cobarde en cuestión. Quisiera en esta ocasión que le hicierais pariente a una liebre que por pies, si la sigo, se me va. Sí haré, por Dios. ¿Dónde está? Allá. ¿Vuestra hija es? ¿Mi hija? Sí. Pues es buena para alcanzada por vos. Reñidla, alcalde, por Dios. ¿Cómo? Ha dado en darme pena. Mujer hay. Y principal. ¿De alguno que está en la plaza? ¿Qué dio a la primera traza? ¡Traza de verme! Hizo mal. ¿Mentí acaso, regidor? Lo que decís es injusto. No lo digáis, que no es justo que nos quitéis el honor. De cualquier suerte que sea, vuestras mujeres se honran. Esas palabras deshonran. Las otras, no hay quien las crea. ¡Qué cansado villanaje! Ah, bien hayan las ciudades que a hombres de calidades, no hay quien sus gustos ataje. Allí se honran los casados que visiten sus mujeres. No es verdad. Con eso quieres que vivamos descuidados. En las ciudades hay Dios. Y más presto quien castiga. ¡Basta, marchaos! Que no diga pretendéis lo que los dos sabemos, ¿verdad? Que luego no quede ninguno aquí. Ya nos vamos. Mas no así. Que te reportes, te ruego. Querrían hacer corrillo villanos en mi presencia. Ten un poco de paciencia. De tanta me maravillo. Cada uno de por sí se vayan hasta sus casas. Cielo, que por esto pasas. Vámonos todos de aquí. Pascuala, sigue conmigo. Antes deja que enarbole en un asta una bandera, pues la suerte lo socorre. Bastará con que llevemos nuestras tocas por pendones. Thank you.
¡Mueran los tiranos! De ese cordel que de las manos sobra, quiero que le colguéis por mayor pena. ¡Qué nombre, gran señor! ¡Tu sangre cobra! ¡Colgadle luego en la primera almena! Nunca fue mi intención poner por obra tu muerte entonces. Grande ruido suena. Ruido. Y de manera que interrumpen tu justicia, señor. Y siendo casa de la encomienda. El pueblo junto viene. Un motín popular mal se detiene. Tiene echadas para tierra. Desatadlo. Templa frondoso a ese villano alcalde. Ya voy, señor. ¿Qué amor les ha movido? ¡Isabel, y mueran los tiranos! Traidor. Por Dios, te pido que no te hallen aquí.
ante el tirano frente a frente estamos. ¡Fuente Abejuna! ¡Los tiranos mueran! ¡Fuera! ¡Pablo, espera! Agravios nunca esperan. Decídmelos a mí, que iré pagando a fe de caballero esos errores. ¡Fuente Ovejuna! ¡Y viva el rey Fernando! ¡Mueran malos cristianos y traidores! ¿No me queréis oír? ¡Yo soy vuestro señor! ¡Nuestros señores son los reyes! ¡Matad! ¡Alcalde, espera! ¡Fuente Ovejuna, los tiranos mueran! Thank you.
De modo la prevención fue que el efecto esperado llegamos a haber logrado a plena satisfacción. Hubo poca resistencia, y supuesto que la hubiera, sin duda ninguna fuera de poca o escasa esencia. Queda el de cabra ocupado en conservación del puesto, por si volviese dispuesto a él el contrario osado. Discreto el acuerdo fue y tanto más diligente. En ese sitio asistente el de cabra es bien que esté, porque con ello asegura el daño que nos recela y, como fiel centinela, el bien del reino procura. Mantenga con su bravura sin podernos hacer mal a Alfonso, que en Portugal adversos planes conjura. Católico rey Fernando. ¿Quién es? ¿Cómo entró? Detente. Diga quién es y qué trae. Un prófugo de la suerte soy, que no trae más que sangre vertida. Dejad que cuente. Católico rey Fernando, a quien Dios guarde y preserve. De Fuenteovejuna vengo, donde con ira inclemente los vecinos de la villa a su señor dieron muerte. Con título de tirano se le insolentó la plebe, y quebrantando su casa, no atendiendo a que lo ofrece por su fe de caballero que pagará lo que debe, saqueáronle la hacienda como si dueño no hubiese. Y a porfía con su persona se ensañaron hasta hacerle 1000 heridas, para luego hacer que hasta el suelo vuele desde las altas ventanas su cuerpo, donde crueles con horcas, picas y espadas le ensartaron las mujeres. Han cortado su cabeza y repartido sus bienes. Y el nombre que tuvo un día hasta los niños ofenden. Escondido lo vi todo, que mi desdichada suerte quiso guardarme la vida para que cuenta te diese. Haz, señor, pues eres justo, que la justa pena lleven de tan riguroso crimen tan atroces delincuentes. Mira que su sangre a voces pide que tu rigor pruebe. Estar puedes confiado que sin castigo no queden. El triste suceso ha sido tal que admirado me tiene. Y que vaya luego un juez que lo averigüe conviene y castigue a los culpados para ejemplo de las gentes. Vaya un capitán con él, porque seguridad lleve. Y curad a este soldado de las heridas que tiene. Parte en la fiesta por lo mucho que perdimos. Si más que la vida dimos, devuélvanos lo que resta. Escarneced los despojos del que nos escarneció. Al que la flor nos tomó, arranquémosle los ojos. Buen precio por sus antojos. Diente por diente, ojo por ojo. ¡Trae la cabeza acá! ¡Cara tiene de ahorcado! Ya las armas han llegado. ¡Poned las armas allá! ¿A dónde se han de poner? Aquí, en el ayuntamiento. ¡Bravo, escudo! ¡Qué contento! Ya comienza a amanecer. Con este sol nuestro día. Llevaos de aquí estos despojos. Si le cerraseis los ojos, más ganaréis en hombría.
Se acabó la pena mía. ¡Vivan Castilla y León y las barras de Aragón! ¡Y muera la tiranía! ¡Viva! Atended, Fuente Ovejuna, a las palabras de un viejo, que el escuchar su consejo no ha dañado vez alguna. Los reyes han de querer averiguar este caso, y más tan cerca del paso y jornada que han de hacer. ¡Concertaos todos! ¿Qué os parece de esta gente? No sabes disimular, que no quieres escuchar el disgusto que se siente. Eso se igualan conmigo. ¿Qué no es a que eso igualarse? ¿Y el villano ha de quedarse con ballesta y sin castigo? Anoche pensé que estaban a la puerta de Laurencia, y a otro que en su presencia en la sombra semejaba, de oreja a oreja le abrí un tajo más que famoso. ¿Dónde estará aquel frondoso? Dicen que anda por ahí. Por ahí se atreve a andar, hombre, que matarme quiso. Como el ave sin aviso, como el pez, vendrá a dar al engaño al anzuelo. Que a un capitán cuya espada es invicta... ¡A la posada! Un labrador, un mozuelo, ponga la ballesta al pecho. ¡Más vino! Esto es el fin, Flores. A tanto llegan amores. Y pues que vive, sospecho que gran amistad le debes. Sentaos. Disimulo, Ortuño, que si no, de punta a puño antes de dos horas breves pasara todo el lugar. Que hasta que llegue ocasión al freno de la razón, hago la venganza estar. Bien. ¿De Pascuala? Responde que anda ahora por casarse. ¿Hasta ya quiere fiarse? En fin, te remite donde te pagarán de contado. ¿Qué hay de Olaya? Una graciosa respuesta. Es moza briosa. ¿Cómo? Que su desposado anda tras ella estos días, celoso de mis recados. Y de que con tus criados a visitarla venías. Pero que, si se descuida, entrarás como primero. Bueno, a fe de caballero, pero el villanejo cuida. Cuida y anda por los aires. ¿Qué hay de Inés? ¿Cuál? La de Antón. Para cualquier ocasión ya ha ofrecido sus donaires. Háblela por el corral por donde has de entrar si quieres. A las fáciles mujeres quiero bien y pago mal. ¿Está aquí el comendador? ¿No le ves en tu presencia? Oh, gallardo Fernán Gómez, trueca la verde montera en el blanco morrión y el gabán armas nuevas, el maestre de Santiago y el conde de Cabra cercan a don Rodrigo Girón por la castellana reina en Ciudad Real. De suerte, que no es mucho que se pierda lo que en Calatrava sabes que tanta sangre le cuesta. Ya divisan con las luces desde las altas almenas los castillos y leones y barras aragonesas. Y aunque el rey de Portugal honrar a Girón quisiera, de gracias con que el maestre a Almagro con vida vuelva. Ponte a caballo, señor, que solo con que te vean se volverán a Castilla. No prosigas. Tente, espera. Haz flores, porque en la plaza toquen luego una trompeta. ¿Qué soldados tengo aquí? Pienso que tiene 50. Pónganse a caballo todos. Si no caminas a priesa, Ciudad Real es del rey. No hayas miedo que lo sea. De Fuente Ovejuna, la niña en cabellos baja,
el caballero la sigue de la cruz de Calatrava. El caballero reía mientras la niña lloraba, llanto y risa por el valle los iba llevando el agua. Entre las ramas se esconde de vergonzosa y turbada, fingiendo que no le ha visto, pone delante las ramas. ¿Para qué te escondes, niña gallarda, que mis linces deseos haré desfasar? Acercóse el caballero, y ella confusa y turbada, hacer quiso celosías de las intrincadas ramas. Mas como quien tiene amor, los mares y las montañas, atraviesa fácilmente, le dice tales palabras. ¿Para qué te escondes, niña gallarda, que mis linces deseos haré despasar? ¡Al trabajo me convoco! ¡Dios guarde al buen mocerío! ¡Mengo! Tente aquí en el río. Acompáñanos un poco. No te apartes de nosotras. ¿Pues a qué tenéis temor? Al volver, será mejor que vengas. Unas con otras, sin tener hombre ninguno, podríamos topar con él. Que ese demonio cruel no sea tan importuno. No nos deja sol ni a sombra. Un rayo del cielo baje, que sus locuras ataje. Gran valor tuvo Frondoso. Temo que le ha de costar la vida. Que del lugar se vaya, será forzoso. Aunque ya le quiero bien, eso mismo le aconsejo. Mas recibe mi consejo con ira, rabia y desdén. ¡Ayuda! ¡Ayuda! ¡Socorro! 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 Dadme socorro, por Dios. Si la amistad os obliga. ¿Qué tienes, Jacinta, amiga? Tú y yo lo somos las dos. Del comendador criados que van a Ciudad Real. Más de infamia natural que de noble cero armados. Me quieren llevar con él. Pues, Jacinta, Dios te libre. Que cuando contigo es libre, conmigo será cruel. Jacinta, yo no soy hombre que te pueda defender. Amiga. Yo lo he de ser, porque tengo el ser y el nombre. ¡Llégate, Jacinta mía! Tienes armas. Las primeras del mundo. ¡Oh, si las tuvieras! ¡Piedras, Jacinta, y aquí! Oh. Luego la vida. Voto al sol. Si me emberrincho y este cuero me desincho, que la llevéis bien vendida. ¿Qué es esto? ¿Trances tan viles me obligáis a presenciar? Gente de este vil lugar, que ya es razón que aniquiles, pues en nada te da gusto. A nuestras armas se atreve. Señor, si piedad os mueve de suceso tan injusto, castigad a estos soldados que, con vuestro nombre, ahora roban una labradora. Esposo y padres honrados, y dadme licencia a mí, que me la pueda llevar. Licencia les quiero dar para vengarse de ti. Suelta la honda. Señor. ¡Basta ya! Flores, cimbranos, con ella le atad las manos. Llevadle. Y en ese roble le atad y le desnudad.
¿Y con su onda? ¡Piedad! ¡Piedad! ¡Si sois hombre noble! Tú, villana, ¿por qué huyes? ¿Es mejor un labrador que un hombre de mi valor? Harto bien me restituyes el honor que me han quitado en llevarme para ti. ¿En quererte llevar? Sí, porque tengo un padre honrado que si en alto nacimiento no te iguala, en las costumbres te vence. Las pesadumbres y el villano atrevimiento no conmoverán mi enfado. Tira por ahí. ¿Con quién? Conmigo. Míralo bien. Para tu mal lo he mirado. Ya no mía, del bagaje del ejército has de ser. No tiene el mundo poder para hacerme viva un traje. Viana. Camina. No hay a quien admiración sus demasías no den. La pobre Jacinta es quien pierde por su sinrazón. Ya los católicos reyes que ese nombre les dan ya. Pronto España les dará la obediencia de sus leyes. Ya sobre Ciudad Real contra el jirón que la tiene, Santiago a caballo viene por capitán general. ¡Calla! ¿Te atreves a venir? Tu miedo ha sido dar testimonio cumplido de la afición que me debes. Desde aquellos montes vi marcharse al comendador y, fiado en tu valor, todo mi temor perdí. Vaya donde no le vean volver. Tente en maldecir, porque suele más vivir al que la muerte desea. Si es eso, viva 1000 años y así se hará todo bien. Pues deseándole el bien estarán ciertos sus daños. Laurencia, deseo saber si vive en ti mi cuidado y si mi lealtad ha hallado el puerto de merecer. Mira que toda la villa ya para en uno nos tiene, y de cómo hacer no viene la villa se maravilla. Los desdeñosos extremos deja y responde no o sí. Pues a la villa y a ti respondo... que lo seremos. ¿Quién es? Yo. Espero vuestras licencias. Para mi casa, frondoso, licencia no es menester. Debes a tu padre el ser y a mi otro ser amoroso. Hete criado y te quiero como a un hijo. Pues, señor, fiado en aquel amor, de ti una merced espero. No está Laurencia en la casa. Aquí está padre, Laurencia. Regidor, pasa. Dime ya la merced, hijo. ¿Es que te agravió ese loco de Fernán Gómez? No poco. El corazón me lo dijo. Pues, señor, con el seguro del amor que me habéis dado, de Laurencia enamorado el ser su esposo procuro. Perdona si en el pedir mi lengua se ha adelantado. Que he sido en decirlo osado, mas no lo pude impedir. Vienes frondoso a ocasión que me alargarás la vida por la cosa más temida que siente mi corazón. Agradezcole, hijo, al cielo que así vuelvas por mi honor. Y le agradezco a tu amor la limpieza de tu celo. Mas como es justo, es razón dar cuenta a tu padre de esto. Por mi parte estoy dispuesto en sabiendo su intención. Que yo dichoso me hallo en que este amor llegue a ser. De la moza el parecer tomad antes de aceptarlo. No tengáis de eso cuidado, que ya el caso está dispuesto. Antes de venir a esto, entre ellos se han concertado. De la dote, si advertís, se puede ahora tratar.
que de grados pienso dar algunos maravedís. Yo dote 9 menester. De eso no hay que entristeceros. De que no la pida en cueros lo podéis agradecer. Tomar el parecer de ella, si os parece, será bien. Es justo. Que hace mal quien nuestros gustos atropella. Hija. Laurencia. Señor. Mirad si digo bien yo. Ved qué pronto respondió. Hija Laurencia, mi amor, a preguntarte ha venido nuestro Frondoso si es bien que Agila, tu amiga, den a Frondoso por marido, que es un honrado zagal si le hay en Fuente Ovejuna. ¿Gila se casa? Y si alguna lo merece, ella es su igual. Pues digo, señor, que sí. Mas yo digo que es fea. Y qué harto mejor se emplea Frondoso Laurencia en ti. ¿Aún no se te han olvidado los donaires con la edad? ¿Le quieres tú? Voluntad le he tenido y le he cobrado. Pero por lo que tú sabes. ¿Quieres tú que diga sí? Dilo tu señor, por mí. ¿Yo? Pues que tengo yo las llaves. Hecho está. Ven, buscaremos a mi compadre en su casa, aunque es tarde. Alcalde, pasa. Regidor, no nos tardemos con inútil cortesía. Di, Frondoso, ¿estás contento? Como si lo estoy. Es poco, pues que no me vuelve loco de gozo este bien que siento. Risa abierta el corazón por los ojos de alegría, viéndome Laurencia mía en tan dulce posesión. Del muro lo ha causado y el poder del ejército enemigo. Sangre les cuesta infinitas vidas. Mas hoy proclamarán que en sus despojos yace nuestro pendón de Calatrava. Sus designios, Girón, quedan perdidos. ¿Qué puedo hacer si la fortuna ciega a quien hoy levantó mañana humilla? Ya coronan de luces las almenas y las ventanas de las torres altas entoldan con pendones victoriosos. Ya pueden con la sangre que les cuesta. A fe que es más tragedia que no fiesta. Yo vuelvo a Calatrava, Fernán Gómez. ¿Y yo a Fuente Ovejuna mientras tratas de seguir esta parte de tus deudos? ¿O reducir la tuya al rey católico? Yo te diré por cartas lo que intento. El tiempo ha de enseñarte. A pocos años, sujetos al rigor de sus engaños.